kaunti ya Kisii na boigense ngima nigo ritukuri arera abagaka kurwa bubasi bakoragwa no munyagitari Kennedy Maranga sokirime ensemo ye bunge ya Itumbe osensemo ya Itumbe ensemo ye bunge yo na kuboria obotwereru kwenekiwa na siasa cy'omurembe gokorekana waigo nigo bagikire bikoro byo gusambwa wechiskuru na kuborio kubwaterana kwa abantu bonsi eri kugayana omuchando yo buro musakyo itope twelmachini agotumanya asubwagari Chingaki bikorwa by'ekiburaburo bigenda kwenekiwa imerongo rwagusi na boiga imense ya Kenya nigobone bikorwa byo bigenda kugikirwa na bari kurasorongo rwagusi Letskure rero nigoba bwatani na bagaka kurasa ensemo yabo basi beso kya ensemo ya Itumbe na kugikirigore bikore biga kinende serikali chinde njiro toko yunga abantu bande una bwango igamangana abamo isonde segiche cyaba abukwere ndeke umbu amangana nk'abantu bagaitu abana bakarwana abande bakakora ruki nana ndo takoyunga no musikali nabaro origerere tibunege kisage koba takoteba kende no ene kego korwa paka mwambia ngichuma naliyo mwana uri itetuko cyari bo gesaka agoja kutugutua wana ngarakini naende kende kiyaye nkera kwanu ngankigego ngayo moriore bwoko manya amangana aye ngangikia muriete bakorawa nere Kennedy oyoro munyagitari nigo abagakabo bona banyakobakoboria abarayigusikana nabo yokobeko murembe cinga kichonzi na gusika barayibande oburayi bwabero bakongo oburayi bwakare bwabenga bworora abantu bagochama abolishikura mbakoramana abantu kwana mangana yogenda nondo chokwana yogenda abantu abanyene ba deciding ngende bagakora ono atogosabanga abarayi bagusina abarayi ba Kenya bali bakumbokobori oburayi bw'abantu mokoliyo oburayi muri yese cingenje kire cingia agakwera bali babuligeti oburayi se cingenje cimbe naho cinga cyabo mu kirora akere ingakira ikere nk'abantu mbakora oburayi bw'oboronge bakorera abantu banse Nyasaye nabako basesenia no goseseni kwino kora rubu asogo onjolya abantu bali mokobori sikura agakwera nangekara mokobori nando twalekerenge kiyago kobori sikura n'abantu bali ba okogambera obagambira senjira ya Kenya no buronge nakobakonya asengenjo ebagwara ogotamira kwabo kole libuli lyabo kabeli libuli lyali gotanga embura no de gotanga lyonsi lakini monjoli bigabari yabo egati yabo bechikanisa niko bona banyako bago kwanira igoro yeli bagalira rokwe nekinga maskani no moreme nkone kwode gati yabo yabo ekera twachinje gusasi mabune kanisa igotokorokereria abantu bonsi baba bangaini baba bariri baba banda baba batenengo bibiri batenga abantu abonsi nabakwa so ekera kero monto agukwa bari bamwanjire Kristo litanga ni banyorira oboruoti igo bakorara na baada ukuboki nkoro bono monto motenengo akoreta buyaso monene nabokiwe asebo igo bagikire bikoro byo gosamba wechiskuru na koboria Bible kubwaterana Bible elikone kinga bikoro byo ngo ikabiro mwerio boigo na abana baito bari chiskuru na basabire ngagake kamuranje ekero bire cyagende to kubatarira saba mono nyasa bakonye elinde munyare gukora amangana aramaya egekogera mwabire mu gusamba chiskuru mwasalirie ebintu inwe mugende to gusalia ebintu lakini imunyoreti abaibuli bainayu bagwetera igena ari gusaba ngagake kamuranje abarayi baito bechikanisa abarayi baito bense abaiboli abalimu tokwanira abana baita senjerera nyororo na kubwama no tonyare ko baji semina chisaine egera abana abanyare ko bagukina senjerere ngiya kuripoteria Ensoko TV koraiga Itumbe nsemo yebunge yabo basi county ya Kisii Chepethwell Machin